Phakade zimi ngonaphakade kubo bonke ooThixo, akukho onjengaye, kuba iinceba zakhe zimi ngonaphakade, zimi ngonaphakade kubo bonke ooThixo, akukho onjengaye, kuba iinceba zakhe zimi ngonaphakade. Yakhe ke lena niyibonayo ngaphambili entsha eyakhiweyo yabe nayo. Nangamanzi, mama. Njengoba sithetha Sela, nje, amalungu omanyano ke aphakathi kwakhe umama ukumselisa amanzi, ngoba ke ekugqibeleni Ziinyembezi zovuyo. Bethuna, uvuyo luyakwazi ukuba khona libe neenyembezi, ngoba ekugqibeleni kuya kubonakala into yoba umntu uyakwazi ukucinga into yoba kanene mna ndisuka phi, bekunjani kum phaa ngaphambili. Sibulele wethu mama, womelele, uThixo abe nawe. Uyazi uba siyakuthanda nakulena imeko kugqityiwe ngoku kuhle.